mi je moja stara baka. Ovako je baka pričala. Prelepe su jesenje večeri na selu. Tišina je, ali ti osjećaš da si baš u toj tišini, da si deo nje i da si okružen životom. Sve oko tebe je život, i žubot potoka, i pesma zvikavca, šuštanje zrelog žita, zvuk vetrića do lica grane drveća. I onaj zvuk svira, pesma devojačka, govor ljudski, škrika kola, lupanje vetrenjača i potočara, oglašavanje stoki i staja, lave špasa, huktanje sove, sve to prije. Baš su bila lepa ta stara vremena. U to doba živo je Vuk Karadžić. O tom vremenu pričala je moja baka. Ona je bila veoma mala, ali je i njoj njena baka pričala i vrlo rado se sjeća tih priča. Ispričaj nam neko od tih priča, rado bismo je čuli. Pričaj, pričaj! Pa eto, kada dođu te tople jesenje večeri i kada pun mesec obasja nebeskom pučinom. Srebrna svetlost obasja selo, iskupe se mladi na sokaku i potpale vatru. Djevojke pletu predu ili vežu, a momci u pesmi pomažu. Čulo bi se Boga mi tada i poneko šaputanje. Bio sam sakupljač i narodnih pesama. On se ne položite salu pesmu. Na carstvo se sad napišu uspojem. Džedovajte svoju majku moju. Ne daj mene, majko, za nedraga, volim dragi pogoj, od blog zoba iz lista vodu piti stude, kamen pod glavu metati nek se s nedragim pod goru šetati. Mnogo je lepih narodnih pesama. U našem narodu spevamo. Na primjer, ono kaže majka peva svom malom sinu. Majka Jovu ružu rodila, ruži draga na list dočekala, lastavicom krilom pokrivala, a pčelica medom zadojila. Nek je rumen ko ruža rumena, nek je hitar ko lastavica, nek je vredan ko pčelica mala. U dugim zimskim noćima, dok je napolju vetar svirao svoju ledenu melodiju i svi članovi porodice okupljali su se oko vatre. Vatra je terala strah od tame i svih tajni koje su iz nje izlazile. Uz vatru se razbuktavala narodna mašta, boje zlata i čarovnog sjaja. U vremenima bez interneta, struje, televizije nastajale su narodne priče i pesme, legende i mitovi o čudnim bićama, o zmajevima, vilama i princezama vitezima. Bio sam sakupljač narodnih majki i priče. Tako što naša deca se zakonina nekoga na zemlji o vas, smilja očini mnogim drugim ličima snage. U toj mašti mali postaju veliki, slabići postaju hrabri, ružni postaju lepi, siromašni postaju sviđaju kraljevi princeze i samo tu velik želju naroda. Dobro je jače od zla, a pravda pobeđuje vetra. Tada su
nastave, pitalice i zagonetake i poslovice kao se piše na hodnog uma. Ljudi su živjeli sa osjećanjem zajedništva, poštovanja i ljubavi, pa su ta iskustva pretvorili u mudrost. Od tehničkog života nestale stiče pouke posle. Teško drugu bez druga i sladovu bez luga. Drvo se oslanja na drvo, a čovjek na čovjeka. Ljeto su dvojica nego samo dojica. Jedan prut je lako slomiti, a prut je Teško! nepadne i nepraveca, Dok sunce ne sine. ni radosti, Dok ne veš skine. O manama i vrlinama čovekovi Bog je zapisao mnoge poslovice. što maca koti, to miševe lovi. Od koze jare. Od ovce jare, a od vraga Vrag. Šta rade deca? Što vide od oca. Kakvo zvono, Takav glas. kakvo žito, Takav glas. kakvo drvo, Takav klin. kakav otac, Takav sin. gledi majku, pa uzmi čerku. Skadnik ili zionaka si. Što se češće razgovara, to se bolje dogovara. bolja je samoća nego zla družina. Pored poslovica i zagovorice su naroda smutkovne. Tvrdnje za takmičenje u brzom razmišljanju i pored u tajne jezika. Bio sam sakupljač zagonetki. Bela njiva, crno tebe, mudra glava koja se Pismo! Hartija, Mastilo čovjekom piše. Ja izađoh na srebrno guno i udarih u zlatne svirale, svak me ču, a niko ne vide. Naš svoj voda vodu pijana vid će barđe vidi. petao. Oca nema, majke nema, svako jutro se radi. Sunce. Što ga više ima, toga manje vidiš. Mrak. Kako se narod zabavljao i u zabavi ostao svoj um. Uveseljavao se, a ja sam pisao. Zima je brzo prolazila u druženju sa komšijama i prijateljima, a kad dođe leto i kada je trebalo završavati velike i važne poslove, tada su se ljudi okupljali u mobe. Okupe se ljudi i mlade žene, momci i devojke kod jednog domaćina i za danu pozbiju pšenicu. Tu se nadmeću šame i peruke. Nažnjava se momak i djevojka. Momak nađe 23 snopa, a djevojka 24. Kad o večeri bilo, momak popi 23 čaše, a djevojka 24. Kad ujutro beo dan osvane, momak spava, ni glave ne diže, a djevojka sitan vezac veze. Šale humora uvek je bilo, jer u pesmi i šali dan je brzo prolazio, a umor se nije osjećao. Zakupio sam pitalice. Pitali babu, babo, vidiš li kulu? Ne vidim. A vidiš li starca? Nazirem. Pitala budeva sunce, greješ li još koga ili samo mene? A sunce joj odgovori da niti budel, ne bi ti trebao Ne bi ni pitali. tako nešto. Pitao Jaka, šta će biti kad to i kući? Ne znam šta će biti, a samo da neće biti. Poštovani sudio, i ovaj onomatren je bio plot i ukrao mi kokošku. Taman sam krenula niz drum da priberem srebru da odem do Godanu, ali se povrati doma što sam zapravila zastrup da uzme maslo od Godanu. A i ova đavo godneo juri po moje kokoške pavlije. Pika mu crni ovo što će ništo, a on kad me vide prelik mi preko vretnicu pa i pobeže doma.